Ondi mangiri ja antu jetite na mbere gwetera na kwirigira irio bia utethio kuma kiri thirikari. Kanju ya akuru ba Njuri Ncheke kuma Igembe ni bariritie wejani bwa biakuria bibi. Bakiaria, akuru baa ni bendekithitie kamiti ya kurungamira wejani bukuthithua buu ni kenda batikethirwe bakiejanwa na kimenyeno. Batongeretwe ni mukaririgiti wa kanju Linus Kathera, akuru baa baugite magita jaria maingi irio bikwejanwa bithagirwa bikinyira baria batikubatara. Nicholas Chabari nakurikithia. Kinya biakuria bibi bikaanwa misaada, bikeya kunenkanirwa o uu o uu, nontu kethira ici bwanenkerwa akaandika antu bake, bangi batiwe bathire. Ti lazima macibu yanenkanire. Ni lazima macibu yethirwe ena wakilisi boo babatie kunenkanira kinya o bari kuo. Mwankira athaina rutere ruu rwa Igembe North, irumwe rwa rutere rwa kaunti ya Meru ruria ruringithikite anene ni gwagi bwa biakuria, na antu magiri barirara batarite kinya nkuruki ya ntugu uciiri berigirite utethio kuuma kiri antu ba wendi bwega wamwe na thirikari. Nabo akuru ba Njuri bakiuga igita riria biakuria bia thirikari bigakinya ntere ino, bibatiri kubanganirwa kamiti imbega iria igatigira biakuria biu kugaigwa bwega. Biundirwe kamati yusikite na kanisa, akuru ba Njuri bayo, ma atongoria bonthe ba area iu bethe bakiusicwa ni biakuria bikari bieya na biriaywa atia na atia na atia, kenda mwananchi wa kawaida ethirwa biakuria biu. Nontu kinya ngurubu imwe ikanenkerwa yomba kupendelea laini ya imwe. Binenkaniri ngurubu cionthe, bionthe baakarania na bikanenkanirwa njira imbea. Binenkerwe macibu, binenkerwe makanisa, na binenkerwe ikundi biria bikuusika muno, muno, muno kia antu, nikenda binenkanirwa bionthe bikianana cia antu bai kintu kimwe. Ona nkuruki bariuga kinya macukuru namo imaringithikite anene nontu aana bariuma miji batarite, kwogu cukuru ici batiri kuthekerwa biakuria kwa wingi, nikenda aritwa bathi na mbere na kuthoma bwega. Cukuru ikuruurwa. Thaa ii kinya thiringi 5 cia fees ciongwa kuu, sehemu ndatala itiona. Nontu bwa mbere, miaka 4 kuu gutaura, gutona mbura. Na ana bau bacoka cukuru. Kuu baeta cukuru, mbeca ibawitwe cia fees, bia kuria utiri, na ikauma utiri, ka nkuromba thirikari, bia kuria biria bingi biite cukuru. Nikenda ana bau baria bona lunch, baria supper na lunch thaa 7. Akiana mucii nontu eta kunyua rui tu, uti bingi akara mucii. Ni rui akanyua mami. Macukuru jabwire kwonerua muno nteere ira ciarikithikite muno, nteere cionthe ira cia ndwanda, macukuru jari kuo. Na kinya kuu kungi guti rwanda, kinya kuo macukuru jari kuo, jari na antu bari na mpara bakurara buo, ni nenkanirwe macukuru kwa wingi nkuruki ya muntu binafsi, na bicoke biria bingi biutiwa binenkerwe kuria kwina mpara nkuruki. Kuma Igembe North, Peter Nicholas Chabari.